Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tsoom mloog cov saib hmov thiab tshua. Kuv zoo siab coj nej sawv daws peb los mus sib koom saib ua ke Naib Thoj tuaj tos Kws Lis ntawm niam tais yawm txiv tsev, sib ncaim liav ncaim mus rov qab rau teb chaws Amelikas, sib quaj sib hmov sib tshua, txaus tu siab kawg nkaus li. Peb sawv daws los saib ua ke tau na. Txiv Naib tuaj tos Nuj Nplhaib rov qab mus tsev na, tuaj txog ntua no ntag na. Koj tuaj pom nej mas tej tsev. Zoo tshaj li os, nej tej vaj tej tsev mas txias zias xwb. Nyob peb hnub no. Lub caij lub nyoog lub sij hawm laub ntawv noj ntawv haus tag zuj zus ces yuav rov qab. Lwm hnub tau lub sij hawm no mam rov qab los dua. Tiam sis mas koj ua kwv ces los txog teb chaws no txhua txhua zaus ces koj yog tus, koj yog tus khev thiab yog tus pab kuv tshaj plaws. Koj txhob hnov qab wb, txhob koj hu wb ces wb yeej txaus siab rau koj, tsam koj tsis hu wb xwb. Tsis, yog thaum twg neb tsis hais wb mas wb tsis muaj hmoo os. Yeej sib raug zoo thiab yeej sib hlub. Tiam sis qhov yam tseeb tiag mas yeej hais ncaj thiab uas niam yog muab hais tias mas kuv Naib mas thiab Ntxawm Naib nkawd yog ob tug kwv nyob teb chaws no ces wb yeej xub xub sib paub los ntev ntev na yom. Ces nws ua kwv nkawd yog ob tug yeej ib txwm pab kuv thiab nkawd yeej siab zoo kawg. Yog mas yeej siab zoo kawg ces zaum twg yeej yog muaj nus xa koj mus deb mus ze los mus tag nrho ne. Ntawd los txog lawm ces mus npaj neb cov khoom seb thaum twg mam rov qab. Tuaj saib nws niam tais yawm txiv ces kuv cia li rov qab mus Vias ua hauj lwm nram Vias lawm ces twb tau ob vij no kuv mam rov qab tuaj tos nws, tuaj pom nws zaum no nws luag ntxhi tshaj qaub lawm ces kuv nrog nws zoo siab. Tag pem no poj niam ua qab rau noj zoo nkaus puv zog, puv zog plhu liab. Ces zaum no ces tej zaum rov qab tuaj tos nws, hnub no peb yuav rov qab mus Phoom Txhob Vam ces seb puas mus Vias ces tsis muaj tus yug zaub yug mov ces yog tias neb tuaj txog ces peb npaj nqa uas niam thiab txiv cov khoom phij cuam rau wb, nqa pov nram koj tsheb. Niam thiab txiv nkawd tsis phij cuam dab tsi, lwm yam nkawd phij cuam tas ces nkawd yog phij cuam cov noob qoob noob loo rau wb coj mus cog. Ces lawv twb phij cuam, pog thiab yawg nram los twb phij cuam qaib lawm. Niam tais, wb niam tais laus tiag tiag ces twb ho phij cuam ib tug qaib vom thiab ib pob suav thiab lawm. Thiab kuv dab laug Xaiv Pheej thiab niam dab laug nkawd los kom kuv tseem tim ib pob su rau kuv thiab kuv tsis tau nthuav tias hauv yog dab tsi lawm. Ib chim mus thuav seb yog dab tsi. Kuv hnov kub lug sov so los kuv txais nkaus nplooj tsawb tsw ha lawg xwb kuv xav tias yuav pab xwb. Tab sis mas kuv xim qhov tes nkawd xav muab tua, yog nkawd tsis muaj tus coj thiab noj kav ntev. Tshaj plaws mas xav qhwv ib zaug nplooj tsawb, cov los tias qhwv nplooj tsawb thiab qhwv qaib nplooj tsawb qab li cas no na, nws yog qab txawv no. Rau qhov tias qhov qhwv mov nplooj tsawb no mas kuv kawm los ntawm nus Maiv zaj dab neeg na yom. Qhwv mov nplooj tsawb no mas yog yus tus poj niam qhwv rau yus no mas yus nco ntsoov nus Maiv zaj dab neeg ntawd. Qhov qhwv mov nplooj tsawb los yog qhwv qaib hauv nplooj tsawb no yom, mas nws yog ib qho tias kawm ntawm nus Maiv los tias yog yus tus poj niam qhwv rau yus no ces pluas ntawd pluas yus noj qab txawv dua cov koj ntim hnab yas thiab koj noj, koj hauv tais lawv noj no ces nws tsw cov nplooj tsawb sub no ces nws qab txawv no ces nej sim coj mus noj seb puas qab li. Qab txawv tiag. Qab txawv yog tias qhov nws yeej qab txawv, cov mov koj qhwv rau nplooj tsawb los nws muaj ib tug ntxhiab qab txawv lawm no. Qab, nws qab tau tsw tsw ib tug ntxhiab uas tham ma xaj tham ma xaj xis neeg no, tus ntxhiab ntawd mas yuav tsum yog qhwv mov nplooj tsawb thiaj qab li ntawd. Nkawd cov khoom niam tais yawm txiv muab rau nkawd coj mus ua neej ua noj qoob noj tsa mas yog no ntag lauj. Ntaub no thiab los? Mus ntawd na. Cov me nyuam yaus no los kuj nco kawg kiag thiab. Tso hnab koj los kuv kwv. Nyuam yaus mas kuj muaj siab kawg thiab, kuj dua siab kawg thiab, lub siab khiv rhe lawm thiab. Nce tsheb ntawd na, coj mus tsaws dab tsheb coj mus rau saum tsheb tag nrho na. Qhov yog los yuav poj niam deb deb li no ib txoj kev no kuj ua ib qho, thaum yus laus laus lawm ua ib txoj kev yus ib zaj movie yus rov qab xav hauv yus lub siab mus na. Yav zaj movie ntawd mas tsuas yus ib leeg thiaj saib tau xwb, yus saib hauv yus lub siab xwb. Muaj ntaub vov, lawv twb npaj dej ntaub vov. Niam thiab txiv kuj phij cuam, cuam phij cuam noj qab noj loo tas thiab, niam thiab txiv kuj tseem phij cuam no dab tsi, noob tsiaj noob txhu. Noob tsiaj noob txhu. Koj tsis ko taw niam. Yog no mas ntshe kuv ua vauv mas ntshe ua li hais npaj no mas ntshe kuv yuav tau ntau yam lauj. Tab tom zoo zoo. Cov loj loj ces noj, cov laus laus ces noj nqaij tawv tawv lawm. Lawv yug tom teb xwb ne. Rau qhov tub ntsuag hais tias tub ntsuag tsis yuav dab tsi, tub ntsuag tsuas yuav tus tus qaib li qab, tus qaib do dab. Qhov cub xwb. Yog tus qaib cua luam ntawm tus cub ces tsis laib tus no. Thib no ces tub ntsuag coj mus txog no ha, qhib hlo no tawm plaws ces yog me ntxhais nkauj ntxawm na. Niam, ua tsaug thiab niam thiab txiv neb tseem no muaj ib tug qaib ntim wb su thiab. Tiag mas tus no mas coj mus ntim hmo thiab ntim tshais rau qhov tus su mas tus lawv tua coj mus txog tom tsev tib noj. Tus ntawd mas tus ntim su, tus no mas tus ntim hmo thiab ntim tshais os. Tsis tuag, nyob hnab koj tsis tuag lawm. Lub zos no yog niam txiv lub zos lawm, nyob ze rau roob Nplos Nploos lawm. Kwv tij neej tsa Hmoob tus ub leej twg pom, ntawm no yog lub zos Puab Xab, zos Phees Voos na, zos Phees Voos na no. No yog lub zos Phees Voos na. Cov qub tsov qub rog thaum ub nyob ze rau Nplos Nploos ces Nplos Nploos ces paub na. No yog Nplos Loos na. Ze Nplos Loos na no. Yog nrhiav tau ces mam li muab tsheb, mam nrhiav tsheb xa tuaj, tsis tau ces kav liam. Seb puas zoo muab vov rau, vov rau muab tais rau puas ya, yog tsis zoo no ces kav liam. Tsev. Laus pab pawg, laus pab pawg ua tus aib hab ne. Thaum thaib nws nyiam kuv lawm ne. Txog tsev los zoo kawg li. Ces tuaj nrad nrog kuv thiab, tuaj vias hu kuv na. Ob hnub ib kuv twb tuaj ib lwm, tuaj ib lwm thiab. Tab sis mas kuv hauj lwm kuv ib yam lawv kom thov kuv tuaj saib tsheb rau lawv no ces saib tsheb maj maj rau ub rau no ces tsis muaj sij hawm na yom, tsis muaj sij hawm ces kuv thiaj tsis tuaj. Tej zaum yus tuaj yus hauj lwm xeeb tua no ces yus thiaj muaj sij hawm. Nyob tau zoo lub siab kawg li os niam, zoo siab kawg lawm. Qhov tiam tiab ces tsuas yog sawv daws muaj liaj muaj teb ces nyias khwv khwv nyias xwb ces no thiaj li tsis tau los nyob ua ke tiag tiag ces yog txhob yog lub caij nej ua liaj ua teb yeej xav kom tej dab laug los yus tsev neeg txhua leej txhua tus los nyob koom ib lub vaj lub tsev peb sawv daws thiaj tau tham tau siab hlo tiam sis mas txawm hais tias tsis muaj caij nyob ua ke twb ho nrog neb ua niam ua txiv nyob li no lawm ces yeej wb ntxhais vauv los wb yeej zoo siab los txiv niam, wb nyob no ces ho txhob khwv khwv heev tiag na. Txhob quaj na txiv na, txiv na mog, rov phawv hwm txiv kom txiv noj qab nyob zoo na mog. Txhob quaj mog. Mam mus vauv, koj mam mus, ib hnub mam mus xa koj mus. Mus los mus koj mus, mus dawb mus zoo kom mus txog vaj txog tsev na mog. Neb mam mus niam ntxawm, koj puas tau muab tshuaj haus koj puas ntxim me ntsis os? Tsis sim thiab. Li os. Mam mus, wb twb tsis xa neb mus vauv, twb tsis xa neb mus, neb mus txog hnub ua rov qab los lawm. Mus ntev ntev ces peb mus los kuv yeej coj neb sawv daws, coj lub siab lub ntsws los lub caij hais tsis tau ib qho tias rau neb niam txiv na. Nyob sab ntuj ces nim hnov lub xov tooj xwb. Kuv los kuv yeej tseem tuaj nrog no thiab tseem txom nyem kawg. Muaj kuv txiv kuv mam hlub. Txom nyem los wb nyuaj dev, kaum tau kaum hoo rau neb mog. Mus mog. Mus koj mam xa vauv mus koj mam los mog. Kuv yog nco ntsoov kuv ib tug dab laug, ib tug dab laug txiv dab laug laus yog ib tug siab loj siab zoo, muaj laj lim tswv zoo. Kuv nrog koj ua ke tsis txaus li. Dab laug na. Ua koj xov tooj. Ntsia thiab os. Vauv, mam mus lawm. Yog laus pais, laus pais lauj, tsis zoo. Twb los ntev thiab. Mus, mus seb kav tsij mus nyob es, nim no ntsia vauv ya nyob hoom lawm koj mam los me ntxhais. Es koj kom yuav kom txiv Naib xa koj xwb pob. Tseem yog tiag tab sis hais thaum yuav mus mus los los ne niam ntxawm. Yeej yog neb xwb os niam ntxawm, ua kuv hais tsis paub qhov twg li os. Yog muaj neb ces qhov twg los tso tag nrho rau neb. Haus ib khob cawv nom tsev tso mus lawm. Tuaj lawm no yeej txhawj tab sis ab kav liam yeej muaj txiv neeb nkawd ib ncig nkawd yeej tuaj tos no ces.